I loke ta bon mi bisa por ta speed en aanvulling op loke bo a bisa awor ei, un tin nada di ta fiesta na Den Haag na momento aki. Si bo mira hende aki ta huur un luga na Marriott pa nan pone fiesta, mi ta puntra mi mes fiesta di kiko? Boso mes tin berguensa ku boso tin ku manda Arie Thijssen tuma over e desaster ku mester e laga. Tin un investigashon ku mester tuma lugá pa nos sa kuantu plaka a wòrdu malversá na Arubahuis i ki desaster wòrdu kometí na Arubahuis, ki ilegalidat a tuma lugá. Pero e rapòrt ei no por sali pasobra ku bosan ta drùk bezig ta fiesta, anto bo ta puntra bo mes si ora kiko en realidat e fiesta. Kiko presis? Arie Thijssen a tuma over un un kartera ku for di un persona ku hasi un desaster. Un persona ku Evelyn Wever Croes ta na informá for e promé ku elekshon ku e persona aki tabata fout bezig na Arubahuis, ba laga e keda na Arubahuis pasobra bo ta papia di integridat, bo ta papia ku bo ta kontra kriminalidat, bo ta kontra di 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 korupshon, pero ba laga e persona aki keda siendo ku ta tin denunsianan mustrando hopi kla ku e persona aki tabata kometiendo aktonan ilisito. Ba manda investig'é i ba manda i bo ta purba te na momento aki di tapa e kosnan ku ta pasando i awor ki bo ta organisa fiesta. Mi ta puntra mi mes si esaki ta loke e señora aki i e ta huntu ku Xiomara na Hulanda si esaki nan ta kemen ora nan ta papia di feestvieren ten ondergang. Pasobra bo ta bezig aki rato ta bini ku un belastingplan den parlamento ku ta bira e ondergang di e pueblo.